Nduma akunye nwunye fama ba Nduma akunye nwunye fama ba Jakuzangwana tuzole sochira tuya kanchana Jakuzangwana tuzole kosunsuni tuya kanchara Jakuzangwana tuzole mosunsuni tuya kankuna Ibele nitirgu nunuza Sonkani yamfama ntoni mwini inyanga Sonkani yamfama. Nduma akunye nwunye fama ba Nduma akunye nwunye fama ba. Yeah, yeah, Talipo katuletu Manama Kicheti katuriti katuriti Jipta kamun pati bung pati Dizu ma chal kumsi ma chal kumsi. Alhaji. Dawo da Alhaji an shɛ wa je konom sa je konom sa je konom sa. Di ya niŋ daba ayi. Do ayu din bala o. Laɣali yuŋ maa n sa guha ma hali n guha je. Eh, sa ku bɛ gidi pa zuɣu. Ma zuŋɔ n gbaaga. Zuŋɔ ma n gbaaga. Oh. Eh, an daa kana ti niŋ. Suti. Ka chaŋ maa, a mi mi niŋ bee la nya, bee Suti wumma wumma wumma. Di Am nyɛ ni sweet niŋ man. kom. Eh, Alhaji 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 n kana ti na mala fim. Naam. Wumma wumma binshɛɣu. Zuŋɔ ma nya wun deeri. Wumma Ayi bi wuchaka deeri. ai abba man sweet nya. A sweet nya wuni. N daa gom o. N gola wala. Asuba N daa ŋɔ- bi ya yi tibila niŋdi samli. N baŋ ya. N daa bi yɛla. Hal ka binshɛɣu kam asuba ŋɔ noo ka n dee n sheena. So n liɣiri n bɛ zo so sani ka o mali ma niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa din ka n yɛro maa yoo n zaŋ liɣiri maa na Chɛla a vuri ma sa. Eh? A vuri ma sa. Ti ma man la. Ni ja ai zi ŋun la ŋun la bɛliri ma maa. Eh? Ai abba suti. O n kɔɔli hali ti je. Ka lahi nyɛli man ni bɔ ni di toola biɛla ka n bɔ a shee. N bɔ ŋun shee. Eh? N bɔ ŋun shee. Ah, ni ja Di kana ti di nan nan binyahari ŋɔ zaa ka di so. Ai abba suti di niŋdi la. Ŋun di Ʒiri ka niŋdi la. no ʒiri ka ti tɔɣisi. Wumma ʒiri ka ti tɔɣisi. Abba suti pai pai. A nya a be shɛŋa ŋɔ a nyɛma man ni gu hali. N sabiri. Eh? A kpee n ti ma laɣiri ka n niŋ. N nyɛ binshɛɣu. N chahi yɛla. Wumma wumma chaɣ nyɛ ham. Eh, maa mini man mina sunsuuni kamani ni pun yɛla ŋɔ maa. Yɛltɔɣa shɛŋa bɛni, eh, di bi tu ni di man yɛra yɛltɔɣa ka di ŋmanila kamani ʒiri n yɛn nyɛli. A gba na mi o. Ɛhɛn, ma oi, a ba suti a namda ŋɔ kɔŋko zuɣu. Yawa, yaɣa guuri chana. Wai, somiya. Soma, soma muna. Gbaayɔ tuma. Yaɣa guuri chana. Sanima, sanima. Sanya ne. Gbaayɔ dabɔri yɔli ŋɔ. Gbaayɔ tuma. Dabɔri yɔli. Dagbamba n yɛli ni bia ŋɔ nuu viɛla ni ŋun samdi kpɛm dɔri. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ maa, ninkur so n-daa zaŋ lala haŋkali ŋɔ maa n-zaŋ ti ma ni nyin deei zaŋ katiŋa ka zaŋ bini n-labi ti kpuɣi di nyɛla din yɛn labina a tooni. Di zuɣu m mabihi, miriya! Nyin deei zaŋ katiŋa ka zaŋ kuɣili labi ti kpuɣi din labina a tooni. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ maa haŋkali yɛtɔɣa n-nyɛ li, n di na bɔri pam amaa ninkurigu yɛtɔɣa ka m mali tiri salo maa. Yi gbahi ya. You need to feel it. Let me see you just burn up your waist. If you want my money, you must shake your body. Baby girl, you done make me regret. Oh my le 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 le. Let me see you just burn up your waist. If you want my money, you must shake your body. Baby girl, you done make me regret. Oh, Tinya chele tu tabona. Tinya chele tu tabona. Oh, Tinya chele tu tabona. Tinya chele tu tabona. Oh, Tinya chele te, tinya chele te. Tinya chele tu tabona. Oh, Tinya chele te, tinya chele te. N Duuma Naawuni, luɣili kam fadila ni be. Leemi o sɔŋ ma ka ti ma alaafee ka chɛ ka o bo n-kuna. Hey girls, Ngwa Minister of Finance in the new one. There's one in chaŋ ti chuɣu understand. Lala bo. Ka yaa n la. Ai ma miya ni le O yuna tuli hali. Ti ku zaya ŋɔ ka nyɛ doo ka a bɔri ni yɛn so bi ka ti zaya gula. Ai so teacher ma, teacher. Sha, sha, sha mama. Ayo bang mai. Fadila. Of course. No, Fadi. Money. No, Fadila. Money man Fadila mbala. Ula. Oh my goodness. Where can you? You follow. You follow. How? So bole ta asham ma yɛlim. Larry, money, money. You can see that money. Aka problem, ni link out. Aka problem. Aka problem, ni link out. So ama nan gbina maa be wula. Ai, tammo yɛlɛ ŋɔ nya alaafee. So ko kar be wula. Ai. Yaɣa le be yaɣa Yaŋɔ tingbanni, yaŋɔ, yaŋɔ tingbanni. Nyin Fadila so, Fadila. Fadila, what is this? She's my friend. What do you mean friend? Friend? Wula ya ka yi la lala. Ne bo o ye lala. Roba mbala. Roba mbala. Ayo ku to gapta na yayi. Nya nya. Fadila wula ati te fita na ayi ihu. Wula be wula. Fadila, look, if this these are the kind of people you're talking to, yeah, then just be on your own. I'm out. So ma ko ni cha aka. Ko ba su yi sun ma jin su. Ni ko ma ni cha aka. Okay, bye bye. Announce unka life. Mani shamama unka life. Swale swale Fadila. Nyamo. Katsu ndin ma katsu. Announce unka life. You're welcome. Thank you very much. So how's your trip? My trip was okay. Wow. Yeah. Wow. Yeah. Down there, I heard about you and I loved the way you guys were, you know, doing the move down here. And I said, okay, no problem. If I come, I'm gonna look for you. Wow. And you know, I'm gonna try to be part of you. Wow. That's Wow. why I said, let me come and see you. This is interesting. Yeah. That's my reason for just coming to meet you. Yeah. Wow. I hope my ladies will be happy to meet you. This office, I'll wish you. Let me go. Hey! Hello. Hi. Wow, don't love them. Oh, yeah, yeah, yeah. Ah lala. Ka so bi be nyan hali. Min to ko ina. Oh, dana ta hali. Wow. Kani kuro de You're welcome. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Wow, this office celebration. We need to dance all night. Let's make ourselves happy. Wiz boy. Say Wizodigo. No time records. Catch me if you can. Kaije kolindu kolindu. Kaije kolindu kolindu. Kaije kolindu kolindu. Make out time to enjoy yourself. Kaije kolindu kolindu. Kaije kolindu kolindu. Kaije kolindu kolindu. Make out time to flex your money. Party dey rock. Boys dey blow fire. Party dey rock, yeah. All the girls dey blow fire. Party dey rock. Boys dey blow fire. Party dey rock, yeah. All the girls dey blow fire. Party dey rock n'obodo anyị. Party dey rock n'obodo anyị. Party dey rock for my village, oh. Everybody will run up yawa. Party dey rock n'obodo anyị. Party dey rock n'obodo anyị. Party dey rock for my area, oh. Everybody will run up yawa. Nigerian music e don dey go obodo oyibo. African music e don dey go all over the world. You call us for high life, you call us for hip hop, you call us for rock, oh. You call us for R&B, oh. And the dancer for Sokoto, and the dancer for Toronto. We dey scatter everywhere. Oh, you dance with your baby, oh. Celebration time, make we jolly. Umune Puhani, no get where. This one now is Odingo style, yeah. Mr. Wizboy, Abiakwala, no sir. Kaije kolindu, kolindu. Kaije kolindu, kolindu. Kaije kolindu, kolindu. Make out time to enjoy yourself, oh. Kaije kolindu, kolindu. Kaije kolindu, kolindu. Kaije kolindu, kolindu. Make out time to flex your money, oh. Party dey rock, boys dey blow fire. Party dey rock yeah. All the girls dey blow fire. Party dey rock. Open boys dey blow fire. Party dey rock yeah. All the girls dey blow fire. I like a this, I like a that, I like a this, I like a that, I like a this. Let's go. Love is a beautiful feeling, my brother. Hey. Love is a beautiful feeling, my sister. It dey turn me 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 like sugar. It dey sweet like bread in a butter. Oh yeah, carry your baby, they come my party. Yeah, up and we so lingo. Anita, Ekaite, steady to my groove is going down. Yo, Ankwa, no delay. Ukulele, baby, to the dance. Party dey rock. Open boys dey blow fire. Party dey rock, yeah. All the girls dey blow fire. Party dey rock. Open boys dey blow fire. Party dey rock, yeah. All the girls dey blow fire. Let's go. Answer pa. Na, na tuma. Na. Dum solo ndu bora fadila ya. O yam ko do je to to Ah. Dum paint green, be dum ko pay. Dum pay ma. Ah, na le soro. Ay, ŋun bala wula a b'a na saɣa niŋ doli maa ŋun bala ah ŋun ka a bala Bora fadila. Ma. Ma be ma ni la go. Sha, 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 mama. Sha, sha, Fadi baby. Amara selo, jinuma. Oi, sha, Fadi. Sha, oi, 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 oi. Hey! Lar ka ni shamma. Abun jiya na. Ai, Fadila. N zaŋla Naawuni dini bala. Oh, jinuma, jinuma, jinuma. Ka wun tahana. A mini kamande zahim gbahiri n daa nyɛ a ni mani amaa pumpɔŋ a pa lɛbila kpa toonga ni mani. N bɔrimi ni a wuhi ma hali di nyɛla China tiŋ ka a chaŋ ka kana nti be a ni be shɛm maa. N niŋ yɛda ni chaŋmi. A ka problem ni link a. Lala, Fadila, n nini taɣi a pam, m believe a pam, ka chɛ a ni kpalim ʒiya ŋɔ kurigi tulli n-nya ka kuri shɛli din maa kurigi din tulli din ku biigi. Ɛhii, binshɛɣu ka n di n-tam ka a ma niŋgbuna maa be wula? O yim yim o yɛ n o pa kpaŋ ya n o ma pa kpaŋ la yim din yɛla n o ma pa kpaŋ la. Wula? N o pa kpaŋ la. Sha! An kuma. A bi lukiri baagi a zɛla. Amaa ka ni nyɛ n tatabti. Fadila, what is the meaning of this? No. Eh? Oh. Oh, Jima, Jima. Sit down. Zalma di shiri wula. Ka a ka tira kun nyama. Ah. Wa bɔrti, wa ko bɔrti. Eh? Sit down. Jima. Di shini. Ah, wula. O bɛ shini. Hey. You let me sit. Jima, Jima. Jima, ah, mani su yimo be. Jima, ah, wula. Ko nyɛ b'o zabiri. Rowan di kuhiri na numa. Nyama, n yɛ m bɔŋɔ. A baŋ la a di zuɣu ʒini ma chɛ a suhu ʒiya. I problem. Gafara. Gafara. Ngoja. Nyin paai tiŋa n dihi taaya. N chama ʒini n tiri. Niŋgbuna bɛ wula. Ti bɛ ya. To. Lahaba shɛli ka n zaŋ na. Ya ŋɔ bukpahinim maa ni nim maa bɛn kana ni bɛ yɛn zaŋ a chaŋ la kpɛm ya maa. Di zuɣu bɛ di nyɛla bɛ kamina nyin di chaŋ ya. N ba chiri yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Bɛ kamina n sani, bɛ daa kamina ti gbuligi ma ti nya m mini ba. Di zuɣu ka n ŋmaai maŋa hali a yi mali yiko din ni tooi zo n-yi ya ŋɔ ka a kpaŋ amaŋ zo n-yi. Doro din bi gbaai nyɛvili di tibira. Ka ti zo n-gili n suhu kpiɔŋlan wuni ka o ti ti faako. A mi yi niŋ ti pa wumli yi saɣi ti ba, bɛ kpɛm maa o gba zaa bela bɛ polo, a yi tilinda a ni kum a puni. Dagbaŋ kpaŋ ni bukpana saawara din maani Di maaniya deei soli ya. Din kpɛhi ti na m-bala. A mi yɛli biɛrili di nyɛla ti dini. A kumsi, a ninta kumsi nyɛla ti ninta kumsi. Dini n-kpɛhi ti maa na. To. Di lahi yɛli lala. Di lahi yɛli lala. A wum ya bee o mi ka a lahi yɛli lala. Kpibiri mi so binshɛɣu. A yɛn kpi maa, a mi a yɛn chaŋ ti kariti bɛ shɛm. Wai! N je baalim ka Naawuni ti o yiko na ka a nyɛ faako ka a nya. Naawuni zuɣu a ti yɛn ni dee naa daa yɛli shɛm a daa bi mali. Shɛtobili doro ŋɔ daa gari a doro ŋɔ. A ni gari zaa. A ni gari ka shɛba mi bɔ gba ni bi bela ka bi nya. Nyama. Maya ni bi dina gara. A nya alaafee yaa. A ko n nyɛ alaafee zaa di zuɣu niŋmi suɣulo. A wumya bɛ o. Chɛ kumsi. Oi, Fadila yɛltɔɣa maa, a bi nya ka di malila aʒibisi pam. Oi, a ba mini a ma shikuru ni, a ŋuni yɛli ni o ba mini o ma bela silimiintiŋa, ka bɛ shiri kuli be silimiintiŋa ka a kana ti liiviri jaɣa mini life ŋɔ. Oi, n zo ka a lahi bi wum ŋun kani maa ka o zo maa mi kana ti yɛli ni o ma biɛri n-ti o tiŋkpaŋ ni hali bɛ yɛli gba mi so n-yɛli ni o ma. Oi. A bi wum li? Yɛltɔɣa ŋɔ kparimi ka o yɛli ti ni o laamba bela. N ni silimiin tiŋ ka bɛ be. Oi, Fadila, n ŋmari ʒiri ko. Di din gbaai li maa ni o yɛltɔɣa. Di din pooya, di shiri nyɛla di shiri nyɛla o laamba maa bela silimiin tiŋa bee o nyɛla ka o nyɛla lala niri kaman paɣasarili maa ni ka a ti yɛli ka a wum ma ti ku baŋ. Ti mi baŋ ka chɛ ti nyo ni ti ti chaŋ ti puhi o maa. Tɔ, Ti nya yɛltɔɣa maa yɛla. Hey girls, man nyɛla do so going taɣima loori. Ha? Nyɛla do so going taɣima loori. Fadi, Fadi. Of course. Fadi, Fadi. Fadi, Fadi. Fadi, Fadi. Fadi, Fadi. Oi. I'm the lady. Una na ku zai ka ho. Oi, ka sai. In so da wula kinya. Cheers, cheers. Tiye lora, tiye lora. In fact, take it. In fact. Nyari, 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 nyari. Beba. Tiye lora. Nama, chaɣa n-zali bini ŋɔ. A yi loori shɛli ni bɔri maa taɣi maa, eh? Maa mi tamali ti ni ku su tamali ŋɔ. N ni yɛn mi kamani ti ni su di faŋdi faŋdi bee ti ni ku su di zaa. So ni bɔri ni a taɣi loori shɛli maa, maa mi a ni pun ti loori shɛli maa Camry m-bala maa. Of course. So di pɔra. Levels. So n bɔrimi ni a dihi loori shɛli kamani tundra. Dole, dole. So a ku yɛn niŋ a yɛn pala ti zaani ka polo na be loori. Dole, man Ka ti tiri ti maŋa. Man Ka ti tiri ti maŋa. Ah. Fadi, Fadi, I am the lady. Fadi, Fadi. I am the lady. Fadi. Of course. Fadi, of course. I have a problem. I'm not going to Ai, daban na ne. Ai. Daban da kamar wula. Daban daban na ne. Aba kunya me be. Oh, no. Kuma zango. Aba. Ai, ba wula. Can you imagine? With this shape, with this ass? No, can't be. It can't be. Come on, Relax. No, mama, Fadi, Fadi, Vero. No, no, she's not perfect. Understand it? No, she don't use that word. She is the perfect lady. I mean, sit on bed. Understand it? Go out and say when I've been Relax, relax. Aye. What do you think? She's not making good use of this. And that's what I'm saying. Aye, aye. Me, my flat one, I know the joke. Me, my car is coming in December. Oh, yeah. December. December. Next month. Oh, yeah. Like, wow. Like, seriously? Like, seriously? Huh? Aye. Early January, not in December, my next month. Early January. Early January. Early January. Never do worry. I am going to share. You make la box. You call and I'm going to su. Ka bang ay yan nang sham. Eh, ncho ko wum nya asun ven yan go ma so. Kan ba yan sham de la ko san. Ka ba da. Make up. Eh, to la so ba. De ma Ko ma so abam de la yin mo sha. O chan ba ko to ta ma ya. Ai. Bit be mo ka nan ka yi ka de la la. Ah, ko to yin man lady. Man lady. Eh, ka ko to ko ne ta. Lady Fadi. Lady Fadi. Fadi Fadi. Fadi Fadi. I am the lady. Fadi. In fact, I am the lady. Imi bin sha'aw. Anya la 10 10 sisha min 2020 sisha indela. So so mir ko la yin te Zungo zan chana. I indela shamari en bahame. E wum ya. Na zo ka ci zungo fadila la di pongma. Inda ku persona gota nan na. Eh? Inda ku persona gota nan na. La di non non ma. Tia. Di pongma. Fa shanye zungo bin yama bin sham. Manda yela ka. Kai shama ma zungo nzi biya. To ani bin sha'aw. To yen las la susu la masa. Nda. Aha. Inye moto kinsha lai dinna ya yina ka yen za to zuma. Wai mami ne. Aba ba. Wai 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 wai. To yen las la susu la masa din ka yenda. Mama, mama. Ni dali. Ayi. Ka di nyɛla a bi mi ma mi bee. Di ku yuui ma ni ni dali. Ayi. Believe me ma, a ni lala loori maa ni dali. Fadila, kana ku tamla n yɛli shɛm maa. Papa Fadila. Man ku tooi taɣi a yɛli bansi. Tooi taɣi a yɛli bansi. It's all about choice, yeah. All the one very risky, oh, because she too sexy, oh, she too sexy, oh, baby, oh, oh. The way that you looking tonight, I swear you too tight, tight, tight. Baby, move. And everybody wanna mingle because you're just single. But you made it clear to them that I am your number one. Put up your eyes on me. It dey make me want. Wow, Alhaji himself. Yes, this is Alhaji. Lady This is Alhaji himself. One You know, it's the money we want. Yeah. We have to always make you happy. to One get the money. money. Yeah. One money. Our money. Hey, Our money. Money. Alhaji. Yeah. So what I get it? I do so. Good. That Thank is you. it. Just try to make him happy. Yeah. One money. Ka wula jɛlɛ. Do so, Alhaji. Good. Mami ka tɛnɛ banŋuna. Language. Tibitiri Ghana cedis. Dole, dole. Dollars. Dole, dole, Dollars, money. dollars, Money, money, money. That is what I think about you. Yeah. Then you push am so, come on, come on, look when you so pal That's it. Because I know anytime you step here, you step. Come on, come on. Yes. Big money are going to. Ami binyɛra yi bɛ dunia puuni. Eh? First, lorry. Yes. The second. I love this. Lady. I love it. Alhaji, Good. killers, I'm kuti. Eh. In fact. Yes. Lady Fat. Yes, dear. De shɛli n da kana kpɛ maa Lady Sanders an tima maa no n na bɛ fiili Oh. o ra bɛ to lɛbigira Wayo. o to lɛbigira Wayo. Abba, shɛli n taali pam Alhaji. Aje. Paɣa n suɣili a mi, a nuuni ka ti tiri tuun shɛli o da ŋmanila dɔkuɣu Wayo. a mi dɔkuɣu mi a mi naa nyini lɛbigi dɔkuɣu maa Dole, dole. you we need positive and negative. Oh my God. How quick Alhaji. So yeah. Sorry for that. Oh, don't worry. Don't worry. Mi ni mistake ma dira bi yiya sani. Dole ayi. Mistake ma da yili sani. But you have to train them. Very well. Remember? Nyama Alhaji, anya n diri fiila, anya paɣasari shɛba n ʒiya ŋɔ maa. Yes. Bɛ ni duɣuya pam ka a nyɛ ba maa. Exactly. Ban bi deera, a zaŋ ba dukuru zuɣu, a ni nyɛ bin yɛn lɛbigi a lɛbigi shɛli a maŋmaŋa, a bi tiri daa zaŋ a laɣim zaŋ zaŋ gbubili ba. Good. Ni ku nyɛ ba maa n test n bala. So this way. Yes. N ti bɔrila bɛ niriba ayi maa. Wow! Alhaji. Ni n zaŋ ba chaŋ. Wow! Ŋun bɔŋɔ ti bi performera. Ŋun bɔŋɔ amaa Alhaji, bɛ zaa ni kuwa, bɛ zaa naa yɛltɔɣa shɛŋa. Lala. Bɛ naa yɛltɔɣa shɛŋa Alhaji. Okay. Ku chaɣa suja bɛ Ami laɣiri ka ti bɔra. No. How do you believe this? You have to increase more money. You have to. Laɣiri maa. I have to increase. Yes, you have to increase. Okay, I can prove that. Yes. You don't have any. Yes, I trust you. I trust your life. Oh, I trust Alaj. Let's see what is coming. Wow, this is wow. Alaj, oh my God. Ah. The boundary. That's the boundary. That's the boundary. Wanna money? United States of America. Kill Alaj for me. Do it for me. Do it for me. Wanna money? Ah, thank you. Alaj. So, can we? Oh yeah, you can. You can. Shopper. I can prove this. I can prove this. So, can I? You can.